Ale lau tanu atu nei mta upu walua e pe tolu aso taru ai. Ia mana mta upu lefta o fai tau atu nei ia ile. Na tatu toe o mta upu le a foi, le titisio review ai foi. A siata munuriane. Ala tatu e ienu mta upu le no fai tau atu nei ia. Ole langa le amai whapalangi o le tupe fitu se lau limas furu afe. O lea au mai whapea ua na sainia e le tamaita i former MP o le tumalo sa whatanu me momua. Le nanga le amai whapalangi mai whapea former MP withdraw 750,000 cash sa whata one. Ya, se kako whaasoa i lea fo imta apu e amatai tatu tanonga ni taia, ni efifi. Apaka mea le lau whionga leota. Ia, o te tatonu tu le pai. E ua e tātou te alo e la tātou lau. Maria. E le whapea a whaasinga whapela e le o le a whi alfa i el whainga o tātou whamtalanga i le vaenga. O le mea sa oa ia. A whai e moni le whamtalanga na. Ua matua e u whanau no ala wala ui e se sui o le. Sa MP e nofo ma whai le tu ngā tūlanga whapea. Langa i le tala whenga i e le sao. Tai. E pe o lo una nganga ma lo una i loa iai. Tau pui la ona whai asu su e ngā whai e moni ia. O le taliala o mea nā ia. O nā e eitu la whono mea. Mani, mana tua fo i leota len so o ma le melena o mai fo i piu masalomia ia le se lauri mas fo le mai nai le. Pero so o ale mena ia ma le vaenga le. Ma fanua la se fina. O te pi ama le ngalo leota. E tātou e alo le ata la au a whai, o le upu le a whai. Just in case and in fear, e whaamao nia. Nia wa lea, this is all here saying le mele nei. E le I au maia se moli mau tutu ko ni evidence from court. O leanga, le wa expose mai le observer nei mea. A whai lai ai whaamao nia e moni ua whaamaunia mai le whaamsinonga, ma whaamaunia soli ngā tūlafono. Ia, o le tūlanga o mea nei, o awelo e whale morianga. Ai, ia, tumantua foi, ua whaafia na whaamaunia le newspaper le ala observer, e le la exposinga o tala pepelo. Wano mawai foi nele tae au, wa iai la ni tele ni tustusinga foi e tangata, o pau lau comments na watu iai. A whai wato exposinga mai a Navy Mare Observer. A fair eco evidence. O wa ye se whai unga se whamasino. Why haven't you attached a mai lai I se whai unga tustusia wa ye se morianga. Wa o mea umanei e tatawa fo ina a mai le version na whamasino. Ma whapea moria mai le version na lo fiso tanga duenga leo whapea o whamaunia o leo wa yele molianga o la whai ma la whai. Whaftai, mana I te le I se whapoponga leota? Le, o te loa ula tau ia tātou whataritali la I le moni ma le sao o le mea lea. Walanga o le taimi nei. Ia ngā le observa le o kako wai upi e o lau sau e lunga mea nei. Ia o le observa voi. E le o ilo le leipe moni o mea ia au mea le observa te leo taimi. Ai mana ia la tātou pai e se taimi. Pea whamaunia mai ia le tūlanga le. Ia, mana ia leo whoringa mai e leina tutusa o malawa ia o lua whina ngaro maso o tā whiteni. Nā tātou o mua lai le negative side o le mtaupulea. Lea la ua au mai le whi au o le e mawhaina tātou whesili. Where are your evidence o le melea? O a ni whaamau ninga tātou ora le me momua lea. A whai la leota ma whanua, ele o ma whai ele a foi. Langa o whai so o me le o le au mai, o le tangofi a mai luma. A le evidence o le lato, a whai la le eise evidence ma whainga provide te le observer. La se whingalo iai ma whanua wha amanamore. Amata mielos.
Ia ele alo foi na le atala au le tula epa. A foi ese tulanga e whaamaunia o mo whaamatalanga whau ele i ese whaamaunianga there's the clearance or evidence from court. O te tauna mo lia le observer. O tauna mo lia. Mua. Mo lia mutanga venga leo le lato whau o tala le i ese whaamaunianga. O e te i ese foi se tula fono vaenga le. Ale whaamasinonga e tauna lato mo lia ai. Ele a mai se fai unga se whaamasino. Lua, lon tolu. O te taulona su le former MP i le observer i le whaaleanga ina o lona tamani yanga. Ai, o leo tatu lo mai le tasi le lua. Let's finger. Yeah. Yeah, leo tau le lau sila foi la i le tūlanga o leo a tatu talanoa i le negative side leo o le melo wa whailoa mai. A leo tatu loa e le aini whaamaninga. Le whanau mai le pito ma whanua ia. O le tatu o losu. Au te sila fia o whaafia na whai mela sewa ele hase mea o leo tango fia ele malopo ai sisina te nasi whininga. E le whunutanga lea na whaalia i ele si minister le pi e na te baia business. Whaalia i whapea. Wa o le taimi wa tau e na se ila i sengi. Ia. Wa na le pau na le mea. E mawhaila na au i ele malola walanga o le moa mai. E le ilalo le George ranga le o le mea na le o na so nga whai whapea whamtalanga. Monia. Paula le mea o i ele malo. O le se ilo le senge. I le mea lai senge e tutonu i Samoa as a business. Good point i leota. Mana ia melo o mai leota mo whanua. Le sufini ngaro. Wapi o lena tau o mai ele. Oi fo lena i tau o mia tau o le fo ni paunga. Paunga. Ma tu lena tano mai paunga tutonu wa tau fai se fainga le observer. Ia e pina whaalapa ia fong fitalai ona tulang fo le o iai ele o mfaina tari mai. Ia, a leo tatu lo uma mo whanua ma leota ese le complain o natu. E le ai ma se me o whai, la se le whingalo mo whanua. Moni sanoanga leota. O le tūlanga wa whai pēa lava. O ngā mantua. Le ina wa vevesi i le whainga le Media Council. Ai uma inga. E le o le sitala le observer lalo as part o le JAWS. O le mea whana le lea tu u whau le whainga o whasalaunga a le intia le iei te tonu. Mua whailala te iloa. E le ise mea a whaila pia i lato i lalo tu la fondo whabai e le JAWS. E ma le ngata i lea. E le o mau tonu la le Media Council le iei tauna iei uma i lalo media sa Samoa. O mea la i le sa tam whai ati ele fionga le li pale mia. Ina ia whaatonton fo la wai la le media. Ai panga lea, e le o sangatongu ia tūlanga iai le afo le JAWS. Sa tauna wha ma oti uma la tau members, a la tau registration. Then move lole ilunga set up le la tau Media Council. O i nāla e launga tasia umai ia tangata whasalau. Al me lau tula e mai ne, wa ta fili sau noa le observer. Talo fai, i ta maali ina lato amata lia le observer. Wa fai i langi le fo launga a le fionga ia malepe ai. Yeti Lima. He was the main founder le observer na amata mai vai moso. Le ana so atu e loa ma le fionga ia ngātarai sano marifa. Ia wa ngase foi. Ia wa ese lato o le wa lato whatau taia le observer. O le tūlanga na iai, mua wa tatau lona se ile lai seni. Secondly, o le taimila le nei, sa ia o su enga sa tau sa ili atua i Samoa. Wa tatau la ile ofisa leo. Wa o la tau le paina lato whaaluinga tangi e tangata. O le iai le tau whaaleanga, tau whaasese, ma le defamation of their character. I tusinga ma news le a mai le observer le moni le sao. Paftai mo whanua peo si me manei e le utato maua te minei. O le lai se nea i to tonu o le JAWS ia po le lisi o tangata. O le ala ua lua i oe se ila sene. Na sufri ngā loro leota. O te ilo le me mua ana e whai ele malo.
o le se'i o le laisenge wa o le malo e onga laisenge. O le laisenga na i tonu le malo ia mea ia. Se'i le laisenge, whailola ia leo le su. E te taua na su. Taua na su ia le newspaper nei. Langa e le whaatasi me o whai. O whai so la toa mio leo. So te whina ngalo e le ngata e le se'i o le laisene, se'i ma whai i ele losu. Ia. Absolutely. Na malam lama iai. Nanga o leo be vesi umal ma ia le tunu. I tala pe pelo ia o mai. Ia uma fatu ese. Ia uma foi le ele koe fai fo. Koe fai fo. Koe fai fo. Ia uma tu ava no tele la i tatou umal malo. Ele ngata ele tailia. O le tulanga le iai e fai o le fai o tala tau whaasese. Tala sis ele sao. Awa avea ma mea wa pei o latou news ye e a foi exposed out. Yeah. O le wa apo atu e le international media. Yeah. Le wa tule na Yeah. ia tui e fafo. And there's a lot of defamation more Samoa itself. So something has to be done. Revoke le laisene. Fai ma le lawsuit. Yeah, le lato e ofo le mena tupu le taimi o tofilau. Le fo na fai ele lawsuit le taimi le na. Well, this it's gone far beyond their control. O le pe tele ina fai tio tangata i le intia por fiti le tutono le melea. Ani le te an whanongo ma le tatou atunu. E ia li foi le tatou nunga le tatou por kalame. O te le whanango na paudo tangata o le te le whawhitau li le tunu i. E le ne te o tatou tua ia matusi le lima i le intia tangata e se le tutono i. E matau lia foi te lusi la fia. O le tutono o le atunu o le iei o le mea patino o le tatou atunu. O le se lo finga. Leoto. E moni whapea o le e awatua i ele fiti ape o ia le whaia le editor. O ia le abatu uma iai news o a uma ia news o le a print out in lato newspaper. O ina le sa wale authority. O na le sa wale authority. So therefore, he is accountable for his own action because a whaila le o ia. Wa tilo fo le mesa ele amatanga. A tusi o le tusi whaatono e o mai saini mai lalo. I le taimi la leo le fionga ia sa vea sano. E saini mai lalo sa vea sano marifa. A le taimi nei, wana tusi mei a editorial printers. Ia o aila, i lalo tu la fono mea tau whasalau. E te tau la vanga name le tangata, le editor le ina te whaia mele whasalau. Al mela le te vai atu nei ai. O ai lava whaia le news, saule ngō tangata ngā, ai a saulo la le article la le editor. Ele sa wele ngō tangata lea. Ia, mana ia tatou tilo ma iai on lea tatou tilo o Samoa le iai le mea. Po lea ma lea, o le auna o Samoa. Ia, po lea lama le malusi anga o kakanga ke whaia vaenga i on. Ai tatou an tatou tilo fo i se lau tenenga mase leo pe ngase le auna. Ala e soi folam fatua, ala e malusi leilo na mafau malana. E simi ngā leota. Sa le lea, e tau tua ia fualama le inkia. Ala i Samoa i tonu yo. Lai mo alai ona le whai ati isi tala sa Samoa i le inkia i. Wai ele whapea leo whai tau ila o vangal. I'll be very sad i koe ngā kaka whapea. Ai le whai kawan lako pepa ai ngā kau ai mai i le tonu ue. E whai tau i le tonu. Wala ngai kawanga ngā vui. Na tue whai tau ila tau ai le amai tua pepa. E tau ona lato malamalama le i tala ai amai lunga i. Ia ala anga fof. Oni Samoa la pito sili ona whale tonu Samoa i tonu i opa whapela tau te leo wa ai i mea ia. Ia. Mana ia. Whaftai. E le whapea e tātou te feita i le na tātou talangoa. Ma tua tulu. E na whai alo whiwhiri ngā Samoa ia. Ai pe o le meru tātou au tasi iai. E te tauna se i lai sene. O sa o le mawhanua. Ma whai i se su. Absolutely correct. Ia. O te manatu o lau mata upu mua le nā. Lum ta upu nana lu. Umarola ta upu le ia tātou mei e se rola ia le mei atu po i sisi o rua e mana ia tātou whela fua.
ele o toe nā ma le laina i le whapefu i tau nā tia ni mea. A le tātou te tala noa i lungo mo meo matematenga. I le whapeu ua confirm e tātou se mea. E langa o leo tātou wa ai i lungo o penga te whai langi, o leo ua tala noaina, e le ngata i tala noaina. Mai o se tala ua lewa na pei o lea tau wiso ai lea tunu, o aina so a tama lea. A whai lai le i so a tama lea. A o ai se tangata nei loa. Pe tasile me whingata. O le ngata o le tātou maua o le tangata tonu so a. Ai sili atu o na matu iar tangata o laena te loa. A o le na whanofo. O lea na se tasifo i o la leo le tātou whanongononga o maile mo le meo le suinauna o le si. O le si. La tātou tala noa e le sisi o tātou e lo se mea. La tātou tala noa i mawhaufonga mamatemtenga. Lea la o tātou vatu la o i lunga o penga o whaasala launga ata ma mea ele tātou rana amata mea. Ai leo o watu o la ofisili. Po le hase rufina ngalo. O le si lea. Ia la amata ia le si i le whenga ta maita. La, ia mea so fina ngalo. La so fina ngalo me leo o ta uile si. Ma leo o reveal mai le ngore si. Ia tula e pa. Mo no yeah. Is it a she, he, or it? Yeah, mana tua foi la. Ile amatanga lava ele ia ele mele nei. Ia ua whaatala noa mai le tuangani ia tau ia tuangani whaafengofia ia tatu tala. Ta noa mai ia tuangani ia Sam I lunga o Pokalani. Na manino lavana a mai e Sam. Ele O lana mai I le pō na tupu le whalevlawe. O le tangata ma le tamaita I le sa iai tonu. Ina wa avela na telefoni lo fiso leo. Mua whape mai leo. O le taavale a le ale le pule. Le ana umalua. Alu Sam I le fale. Na matua I manino lavale a mai ngai Sam. I le taunu atu le fale o le whapulo ma le taavale tapoleni a latu tutonu o le anga vale o le tamtau le stepu e aru tutonu sau tangata fulfulua whatever. I'm sorry. Ua pa ui lale. Nga ta ua ror fulfulua pa manau. Ina ua a mai lae lena whata no Sam whape mai Sam. Ina ua o tutonu al fale la wheloa I maleala le pule. Le whato ai loa I tangata no I aleala le pule. Ma whamatala lo le mea na tupu. Ma whesili ni aleala le pule. Na e tau noa I ses tangata. Ai whai ai Sam le ai. On langa telefoni la wai leo and all this. Le ale tala Sam. Le ale tala le ala le pule. Ele ilo e Sam le ingoa le tamaita I sai tutonu o ta vali. Maria. Le whapela watu le ingoa le tamaita I lea. Na whapela o tato tua ia tamaita I lea. O lea tau te whatata noa le amatanga lava na lainga I loa le shi le sa mai le amatanga. Le na whapea I lola I o le ala le pule. Mata ua I loa la le ingoa o le shi lea. Le ta ua I loa. O I nā whato ai loa I Sam. Le tangata le sai tono ta vale na ta ula vela le pule ele I aia in hia sei o sesina mai o le ala pule lava non ta winga ya Sam male fa upunga awane I eta ua ses ya o tulanga lana le la wa leva na toso fa potolo wa lima le tau sanga lima tau sanga o ila ni morta mai tai leo te to masa so leo ele lan me ka koenga ki o loa ya ele foi le fa personati tu lepa o le shi le na mention mai e Samuel una ta watu le pule ya ia o ma ua ma mei that's all le na ta wale ngoa le lan o I na fato ai loa I Sam le swafo ta mai ta I sai tono ta vale ya alala le tu le me wa tele le fa fiti pio a ratu I wa tolu pionga fa pionga le alu o le tau fa se ma le tau nana ina o le mea o tupu Le la sa nia to tele tangata
feeling ia o fea o iai la le tamaitai lea. She is about, o a whai o ia wa mana o mia, le whaafile mua le atunuu. Come forward. Come forward. Se a mai sana ia wha malama anga. E tusa ai ma neitua inga. Ai mai se foina. Le wa mention na vai le sa yele masalom yanga mai le amatanga. Ia, paona le ia uia. Ina ua o whalongolongo atu wa mai. Ia, and it answers my prayers. Wa leva na tatau na come forward. Ia le shile nei. A mai se tala sao. If she was in there, only she can. Paulo le eyewitness, na te mawhaia o na a mai tonu le saonga le mena tupu, le taimi, a o ai fo ina iai te tonu o ta male o ina vea. Tai, leo ta sofi nga? Ole, tūlanga saoa ia uia i le mea lea tui le pa ua whaisi lewa o na whetongi i whaapea le mea lea. Ole ang mai le lea le awali i o li mongi ma se me whakalangoa. Whai le mea le na whai atua i le la auli al mali atua. I le li i le olongo. A ba e i al vaenga lea, ngongo foi lalo. Ai whakalangoa le. Nau ol na mea. Ile yo ana o le melna o le banga mo le kongo ka ko mele awana le paule mele o tato farong longo ye o le fai mai o ai o le fai mai o le mele fai mai sem il mele ai mana tu o tato te le ye e nga o se mala mari mongi le mala mele ma me ta fa pena ye me o le tu langa la ya la to ye fo i name fa fitauli uma o le au mai lo ko luanga fa ngo for le lalo i le fale leo, ai whai rā whamtalanga. Pea whapeo le la o lola te me tau te su e ai lolo vaenga lea. O walanga o le whela koe o arkalango o le menga iei, se o meinga iei, se o ainga iei, o le kala lea sem, o le kala lea ai. A lea tau te lei wa ai atua. O le ale mea o tua iei, nā lula li moni, e mōria sem. Le ale mea o le ona le alu e mōria sem. Ia whapela o le whai mai anga ia, e pepelo sa e mil me le whai mai. E ala la ngalo e le alo e moria. O ngā lela e pe tau whamau ia me e whai mai sa. O le whai mai le si tūlanga lea ua. O le walo e alo e afu. E whinau ia le toe e le afu. Le toe whai o le whamsinonga lea. Lena umatu nei a lauli al mali e toa mena. Mai la e la whatata noanga Malesi awo. Media lena sa an nafi e potala ton nafi. O la wake e o so soloi o ile o tinga ina lo na ainga ma mea. O le menga le walenka ma fai e koe alu e koe fai le awo. E koe fai le case lea. E te tala le case lea. A le mea le tatu tala noa i. Le te tau on tala noa i ngai i le mele le case le alwe fai. O le defamation. E lo kalango se singi i se maliwa tu au. O le defamation lenga be ia. Ia laule mali toa malbanga o male. Ala le mela so i foi o wa lo foi langa fanga o malon ko lua o kele e kala ia manga ia foi o ka ngai al fasita. Lan me ole no so foi na. No, stay with the defamation. O le mela le ka stay ilang kalango kai mingi. Ale la uto eta umaya nga ia mela te tupu i lona ainga. Ora no winga. E wha maungi ala me. La ola mela oso i fui ol mela aile fi nau pea nga ia i el defamation leo. Ol mela leo wala i onto alo te abe case leo. Ongo defamation. Stay with the defamation. Don't ever talk about tu au. Lango inga. Lea la wha maungi e rola mea ia. Anga skan ka poko. Langa mea ngai whai. Stay with defamation. Good point. E mo te tauranga leo. O le wata whangangana i nā iawa i le mele tu like mai nei. Because o le mele na o e whailato tangi whapea o mea whau conspiracy and the defamation. Le la o whamau nia mai le case. E tongi whafo. E quit tangata nei ma le defamation and all this. A le la vai tangi ai. E le i whaia se su enga o le hit and run.
O lea whatoa a mata su enga le hitan wan. Mea tonu anga le tau mawhai ai, ina ia pin la vale fionga le li pale mia, ina whai se me ia mō li aini, whai ni mō lianga le fionga le li pale mia. Ina ia awa ina i whatau nuinga le su enga le hitan wan. Mane whaptai, mo whanua, alan mele oso, whapea o Sharon le ngoto o luo o limoni. Io o Sharon, e mawhai fuena i ele Nancy ma le Mary. Oh, okay. Le lopo so nga second name leo me, Vai McDuffie, se wala au Nancy, se wala au Mary. Le nga whaata talafonga. Me umai e tong tilo ila tu langa o pei o tangata maururunga i o taitai o they supposed to set a good example for Samoa. A whaila o le maua le tangata e se totonu o le ta vale ma o le pei uforinga mai i. Tasiranga me kaun kilo iai. Pe o mena le no fesili. Po o mei sisi ngo Sharon. Ranga o kele o manino e mana. Anyway. Ia, o le ua mana, ia mele o se isi vanga mawhanua le taupuna. Ai, leo te atelo e mawhaia. There's always a Nancy, there's always a Mary, there's always a number 1, number 2, number 3. Ole mea leo te tau whalongolongo te il tanoanga le alvaenga le media le malimoni. Ia. Olo o tala noa ile whai unga lea na ele o fia le whai unga le na au mai e kalasa. Yeah. O le mea la lau au mai i whapea. E le o ngā tasi le whai unga ma le tūla whono. O le kala ngā limoni le ang whai mai i. O le mea mua la le lau kango e ka oku iai. O le a la le tūla whono. E nganga whai mai e le o ngā tasi le whai unga ma le tūla whono. Ai ngā ke lau kua utinga minga le tūla whono. Manga kua a whapea i eise tūla whono o la ele o ngatasi. Kok mai la ele o tūla whono na e whapea mai. Pui ngu mela mua langua. O tūla whono la na ele o whatas. Ngā ke lau kua utinga minga le tūla whono na. So to me, se tere lang mea ngā uwhai. O lesi mea na... Ioi, tau whase. O lesi mea lang whai mai. E whetu se whuru moli mau. A ele a le e na tau tino. A le o e sauare whai unga ele ai. E le whape a whiku se lau moli mau. O ngā sa oera ia leo le mea ngai tsa moe. Le ai. E o au moli mau le awhi. Ai pepeloa le mea le tsa moe. E pepeloa. E pepeloa. E le mawhai la ona e whape mo. O le kele moli mau. O ngā malo ele leo se keis. No inga whai e whai whape ngā i e whamsinonga. No inga ka kia la kua au mamai a sa moa a kua. Iau mai moli mau. A rea e whawal balea la ka mele o whai. Lea i le whape nā whai ngā le court case. Ia, ma le whai mai. O le whamasinonga e tali tonu ia whepurea. Whepurea i lea na, lena o le whaipule. Whai mea o le kalkonge i le whamasinonga. O ia kalkonge le whamasinonga purea i le whai e le whai e le tangi. Yeah, and the court case, it's all about defamation. It is not about his car, because o le wala vea mai malang kawali. Whai mea o alu whamkalanga o kipi lang kawali se turau sa moa, ia makangu, ai mai le afi whai le amalea. It's not about your car, it's not about your family. It's about the defamation. O lan mea la lenga e oso fuai ngā mau mea. Masa mea o mea ngā ka ue kongu i le whamsingonga lenga whai. Mea lan mai whai atuai. O le tele o le tautala mai mea ia. O le tele fole na o le sau I whafo o mea sa o ia le tua ia ai. Ia. E se mana I o le mero tatalo I ma whanua o le na o le api I o le ame e le otale si me mana I le o le toe tau ma whai o le wanga ia malaku saporo se te vai atua ia manisi fo le whatano e toe alu loa ia limoni e toe amata se whainga fau whaila na ia tangi. Ale wa umat whamasinonga. O le wa umane tali kalasa ua le fia I kensi e le lau te le tali eina le tali le afu. Ale tamai tai whamasino. A lea la ua lena mai lena I le talafu le whamasino o lea unprofessional. A lea la no whanongo tuwhai me le tala le sipolo fesa le whaatara no me le chiritio. O le taimia o te tau na mei ua tuuro a sauro I limoni e whaise stangi fau. Te me sofina ngaro mawhanu.
Ia, o te tai fo I tua le sanoanga iota a. Mm. O le tūlanga le iai. Pe afe au moli mau. Yeah. Ai wha maonia o mea fau ma le pepelo. Ala lewa mawele ngō fōu o le former police commissioner, Mr. Corruption. Ona o lea, moli mau pepelo I na whai. Lua fe sasi umal whainga o lato moli mau. Yeah. Le na tau fila va le prosecution ia le rest o lato moli mau. Wa whala le all inclined the same thing o mea fau. Ne whala na te lele tala mai. Ia lewa whai mato moli mau. La mea wilo ele pepelo le o mai lunga. E take le stand. Ele to ono le sa ilinga le mio tono. Ia la whafonga anga sa moa. Ele valea le KC. Ina ua wha maonia. Ua toi wha maonia la vale. Mana tua le key witness. O le teine leo Marie. Lena toi tau ume Marie. Ta ume Marie e le I wha malo sia ia le fionga le li whai pule I af pule ai. E le I whai pule ai se mea te ia. O le leo na whai le mea ia. Le leo le na o ave tu wai na Marie. Sa ta tau na ave Marie e le samo victim. A wo ave tu un whalo leo. Le lanto e tau tala Marie tau tino. Ma le moli maule sa online mai Australia. Yeah. Le whaina tau tino moli maule na. She had nothing to do with the case. A o lena whaabatu me whaasaini e ioe mai ai. O inala, ina wa whaamaonia uma moli mauna. Lea lana whaielo, le whai unga le KC. There's no case. There is no case. Well, leise case e whainga langa lewa manino me pepero. Lewa tau tino key witnesses le sa whatatali iai le whai unga le whamsinonga. No case to answer. Lena leina le whai le tutu ilungo le stand ia le fionga le li palemia ia mai lato uma sa fia. A leo e tau whaasese le lato maule abe le atunu. Lena uma nei, man tō whana watu tapo kalame tula epa. Wa whaapea mai tula epa sa ilele o le aalue apili le case lea. Le sa tato whai atu. Why do you put your nose in there? Yeah. You were never a party o le case. Le la uma loa wadia e mai o le a apili e le pule. E le mwhaino na apili e to tasi ngaia. To tolu la tau i sa tangi. Ale say jurisdictions are the prosecution. O ia, o longo, mamei. So they all have to agree pending if maonia ma agree ma ia le prosecution. Le wa fai tongi fa le pit. Le foi la lo saungi. Le la also file judicial review. Ia mana judicial review le nei le afai. E le fa le a ilo ni moli mau mani fa mas a mai ni tangate molia no this. They're gonna go through the process. Alena fa fonga lalani na wai mai lava lato moli mau na amai mai lunga le iai sesio an lato moli mau fa pea oi na fa fefe awa ale wa esel mela wa inyala titilo ile judicial review pe na iai ni fa le tonu o le process pe sa iai ni me na fa fefe they all been given the chance to speak out a mai le amioto now Alela mai le judicial review. He's gonna run out of mentality and mechanisms if ngā tau mawhailava ia awane tau nuu le iloina o le hit and run. Patai, na umaro mai wa lau mai le whaiunga wa mai le written results a kalasa. Le ese mai le lauina. O solo mtula epa. Lentata noi o solo matula e pasai lele faulu fe me la faulu ran se lu fina ngalo le mta pule leota leon o to ina na mo so fe me la la we fai le pili and yet le yesanga party ko ngam sino te mis fina ele ma fai ona na o tala ina i fa vivesile tunu yeah ai na te mala lele o la me o le un le foi ona sanga su la mala le tu la mala le tu ina ele ma foi no foi se me langa ele o se paro mele ele ai masanga me o ia il mele tai pei foi la mele le sa e nei limon ese vai ola wa velan kusi le
ile famsing sili e fa se to ngalu male mtau pula awana te e tatau ana malama le lei ia limong ole lo ia sili le wai nei o langa client la auli le mali toa ile taimi o defamation taimi nei o le o lo ia sili o ai e pui e lo ia sili o le kapineta palemia e iai la le ia lo ia sili le taimi nei e fai elan talai o fai famsino e pui e il palemia le langa mtafa yoina sau mai o na mua o le client le o lo ia sili o ia pui al malo ele ai la se me o la tusi e fua e aba ese le lo ia sili langa o le o ia le o le conflict of interest le o mai no o lo ia sili e na te pui al malo o all time in fai le mele mua o le client al lo ia sili se vai la le malama tele o le ori ia o la ko le fai ku la fu tau na malama le mel na o te langa papotia le ota o la malama ai ona o le a o le mana na o tu la fono ai fai le me mana o ai la to exactly wa uma nei la lo fai fa malanga i mai te au ngalo mat ate to so mai le meo wa uma le apili a sauli moni tam fai sela fa tautonga ia le fo wa ngalo la se fina ngalo ia fainga fa pia i o peu se mea o peu fa ta longa i vai le fa malanga i mea o tangata ia ai fai ama te o ta fea file mu atua o fe fa tautonga le mafanu tula epa o me ia fai mo me o tangata wa pe waleanga uru o le manatu e o la tau o ni ta alonga tamaiti me ia fai me foi le mo tangata wa desperate desperado anything tam fai he's trying every ankles ia ela le mawai na le lo atua sa mai ngutu o le pasima because o la tau o manatu o la tau o se fai nga malo ni vale o ani fa tau mai fai na yai ni me o yai lalo tu la fon fa vai sa bo a fa pe e tupuni pe fia em fai na e fai sa fa tau tonga tua wa fa tau tonga le mana e fai ele mana e fai fam sinonga e mana e mai fai tua ia ani me o fa pena fai o le upu fa sa mo o le fau yota pe o le upu le o sa pala o fai me tu le epa malato lango malato e fau ia le palemia malana vanga markapineta pa ia tu foi ia le palemia markapineta oi ko nga ka ia e fai nga ruanga o le ola fau i le vaisura leota a tatou sila le ia ile il tulanga le malo ile tele ona tau ai mea i to tono le o le mta upu mai e tono malo o le tule le wa nga le ka wa me o la to la le fau me ia ina ia mo wa se me ia toi pa u malo le wa le me ato ana le lo te fai and not only le albesel palmia but ia pa u malo ala tato babai le tato te babai il malo le tunu wa ki inga ma al malo ka minni wa ti le ona sui mai tangata mai o mai i o le metele le matua i bili al bangale ia awane tonu ia awane mo le lua vai tonu metele al na le makwai fa le anga ia ka mingi inga ia awange nge kaungu me ia ia tu ia le uta to vai la lan mele foi o le fau na ela tu ina ia toi pa ur malo le ole memo mua ele ko pa ur malo le ile mela tu pu te min nei me longa lua wa matai ona tili ai ona fefeu tata ye tonu i il malo ma wa tili ai foi ona fo i mai tata o mai e support ma malama le tu io o le mela na tulepa ma mo fanua o la na ma ai tu ia il mela pafte ia mo fanua moni sa no nga leo
Le taimi le nei, ua matua I malama Samoa. Ai sea, fia tausanga mi tai mai fast food tausanga o tula I le HRPP. O le ase manuia Samoa na maua ia taimi. Na o fale a o e fau. Ai o le alme leo tula I mai nei, te lele manuia le wa faasafua I o tātou tangata uma. O le manuia na lo mana na o iei Samoa. Le la o titilo Samoa. Tele tau whaaleanga le whai. Ai mato I ese ma le mele wa tula I mai le manuia le wasapi ele to tele o ainga. E ka le sia nuu mai tu malo. Lea, wa wha mausali ele mai o tangata tu tu whatasi. E lango le whainga malo. Ia malo, whaptai. Ia la, ko mai sia mta upu ia, e la whatu tamata mai nā mawhanua sau nia mta upsirua, in tot whare ia leo tātou whela whae. Ia o te langona ai wa umana lua tala no aina le mta upu lea. Le tusi foi lea le ACEO lea le LTA le na ave. E lea mo whailona molianga, wha maonia langa molianga. Ai ave le tusi wha mole. E awa le terminatinga nga ia. Ala a batulana tusi alo ielan wha mawaenga. Ono lea. O le mawhawhau e alu le. E alu whainga palota a. A wha pia oi. O mantua a wha pe te alu whainga palota a e malo mai. O oi te sau whai o le palmene o I le wha waitu la fono le tunu. Ai tele mea le te sau le tu la fono wa wha maoni e sau tu la fono. A le te talo sanga mai e awa le terminating nga ia ala abatu alo ilana tu si wha mawai. Ai e mata utia mi o tangata. Ia, leota. Sole, se o te ofo ui tu ngā tangata tu le pa mofanu. Se ngā whakele I o pepa hoi e kusi ma pepa e alua I le inka le o le peni a ua le ai se whātou whala I ngā nei tangata I mea nei. Ai loa ua I ele mea nai ua awhi ai oi. Ta se al tu la fono ele luan ku la fongo hame. Ele ma whai ona e tamoe. Ele ma whai fōna whai le tu ngā mea. E whea lolo penga wha pena forced to resign. Ai mea langa I, wakoli. Oi, e mana o langa ia, ai manga o langa ia, e awela na tusi, e abatu ele wha mawai ngā alo, ia aise ta moe I le mele. So le, se o te ofori, e koe ngā mea. A whai e talia na me I aula tau ia. Tere koe fia wharong longo lao ia ngi fongo o malo. Langa leo I ka kai e kukongo lea e o aku. O lau malama le i el malo. E mata utia I o tangata I mo whanu, o le keisi leo lefa pia, e a fia la le tangata lea I ta vale foi o le tila lea ke au tisa. Tonu lava yo e. Ia tatu tala noa I le tūlanga o le ale manu sianga e whawhewhia na mawhai le tangata lea o na nātia information o ta vale nei. Ia, mantua tula e po la tau nei le te tono tanga luenga, he's an ACEO. O la tau nei le iei wha maunga e whaingofian na nofo ma delete. E mantua foi la. Ia, e iei ale au expertise I mea nei o computers E sa idi lola o le wa remove details o pai malawhai. Ia, e sue po fele terminal le sa wele. Lenga terminate mai iai, meaning fairly computer IP wa mantua e ele me ole IP connection e lo ai le numero computer le fai which is e fallinga mai salo loto se su enga I to tono mtanga luenga na laina maua. Pe o le winga na lenta tu tano iai o le tau tino nofo ia tu te tele maro si tu la fono. O sol tu la fono ia. E wha mauni alo, e wha pui pui. E wha pui pui tanga lea. Apparently lawa fai molianga a ila le fai tole tala. Pe fallinga ia leanga le uru. E ai e commit le crime al te leo fa le tono. Wa le te le crime le wa commit. Ia e mai se fo. O le e fo le sia fianga te leo le crime le nei. I le fa le tavale lea. Le una le rentals ona te le fa fitau le case le Vietnam le e affiliated ai le una le ale fo ete fallinga mai la o le to tele I la to e le fianga Ia. Ia pio le winga tonu na le tam fe to ia fa ta ua tatu tano to tonu.
langa na o tātou la uma ia ilunga ma tātou pepese ai I tangata ia. Au lea se tā ua o tātou porkalame ia tau atu I tangata. Le matu ia o mea tangata. Wa fia ni me fai ma tātou tala noa iai. Au tangata o leito tonu CEOs o ACEOs. O latu son tu lafono, ele ngata ile faya. Ele ngata le tuli. E te tauran tatu tano, le ane manus anga tu lafono a Samoa. Nanga te tauran tuli mwhatpui tangata ia. Mantua ia le taimi na mai e le fionga le li pale mea nei I paia inga ia le taita ina tu la epa ma I lātou. Maua I lātou ngā oi tupe ale malo. Ai te whawhai ngā luenga la wā e wata tau na whai molianga tuli, whai molianga e whapui. A whai o tangata lenga oi tupe te tono whai tupe whai ngā luenga ai. E molia maa lue whapui. Sa ta tau fo na whaape nā tangata whai ngā luenga malo. Peila o I lea leina na whewhe wele mata upu. Ai o le whawhetai lea whai ngā malo leo tula I mai nei. I believe o laua whaataatia molianga a le ali I lea I tula fono. Laua iai molianga. Leo tau lea tau ti tala noa o tele I lor tangata lea. O tele loa mai, o tele masani fui, o tele follow up fui. Pau le mele o te tau inkalesi aku iai. O le la alu e run I lalo le fua le hita pipi. O ala mei e whamatala mai ia I tātou. To a tele tangata whainga luenga le mālo le iai. Le la matia ai le mālo le te miri nei. O te tali tonu fo. E le lei fo tātou avatui e tātou porkalame. Sa ili le leita. Langa o le ala mama lea o ngā luenga le mālo. O tangata la tu te langa no ina to ina lea. Le laba whatanga whamatatasi ai si tangata I tonu I. Malalafi I tonu I. A tangata I o le akia le tamu whai e whai le meleanga. Ina ia. Ta uranga. E o le mele tau te vevese le EPC. EPC le si tipan me le kau ke lo le le. Lai e kangaka le ko kongo le EPC. Le na ta ua le ota. A whai tu what nei. E wala watu se whaleanga e melea. Whaleanga e melea. La whawhe. O le whasanin ke au whapengi le afu. I tau sanga te nei. Ai le whape wakul pare. Mia markapeneta e tutu ai ola le pau. O tangata whai ngā ruenga. O le manpower o la tau le iai. Au tangata ia. Ua lewa nei lalo le supervision. Tangata ia. Let's feel ngā luta. Ana wa esele le mafau le faa le porkiki. Ai alu le mafau I le alofo le atunu. E whai wha maoni ala tunga luenga I whai. Pe HRPP, pe whaspea. Ai ia alofa moni le atunu. Le whai wha maoni ala tu ngā luenga. To a tele lai tonu yo ia anga le happen vol melia. Ele mo le kaka ia le mai te whai ngile mele o le wa ese o information o kawa. O fia in kawa le o wa ese la le kaka ia le la ve miska vale ia le mo mai ngile la ve ia kaka. O fia lan ta vale o wa ese le tanga. Ai anga fa pela wa ese la no na tuna fa ita pipi. Wa le wo sa ka mo ele ita pipi. Le la o ka ko mo kingon le nga. O mo ka ita pipi ala nga. So se mea lava la e whai ir tangata le whaaleanga I se me tonu o. Ia langa o ia le ita pipi. Wa le waalana tau na le iai tonu o le mele. Ai ua. Tasi nei matanga luenga pito I sili na ta ua I tu tonu I me nei tupu. O matanga luenga leo ta vale. Langa mo le kele o meye ku kupu mo ka vale. So arka ngaka le iro pe por ngaka vale. E o mar kamingei. Ele ai ni pe por ka vale nga o ko ye kaminge. Anga le ai le avu. Le kerfongia sem le ngalu ave o ele sauta la o ta vale a limo. Ai o mar kaminge. Le lo pe ko yin pe pa le o ka vale nga o ye yo. Le sau foi le si me le o for ka vale le o le yu mangi ni pe pa. Pa ba la ta o te lo mtanga ngale. Ale ngo foi ka ngi fa pe. Tangata ne e matua le ise lo foi le tunu. Ana lo foi le tunu. Ka kia ise uma isi mea. Ai fa maoni le foi ngole o le ngaluenga. Mane mafanua le nga ka ua o le tarusanga na tangata le ia auangi ni whai inga. Ai alu wha la le ka ua le mea.
e alu fa mavai. Resign. O lana tusi wa le wa whamaunia terminate. A le la wa tusi aloa ia ele pulenga mtangan wenga. E ave esele termination. A o le la avatu lana tusi aloa ia whamavai. A ona na ta ua ilole i o vaenga e mafua ai. Ona le iaila na ma lona fofuanga. E fia run le whainga pālota o lo lumana inei. Hell no, who are you? Who are you e te alo commit le crime? E ke sau e mana oi. E me nā lea mea kuluku, mea pepelo, mea se ia le lato te whaia. Ai whawhetai whainga malo, leo tali ia, au whai morianga. O le lesi whala tūlanga le au tato iei ta vale nei. Mantua le wata tala i tua ia le li ile sa pulea whaia le una lei. Yeah, yeah. Mantua la ina ua tupul whala vlave lea, sa ili atu. Wale ai masita vale tono lotoa lea le una lei. Leo mai le so le tau sa ili po ai tangata le iai ta vale nei. Sa iai po ila ia ta vale ma meo piki aku. A lea toi maa ua mai nele tala mai sa moa. Lea li ilena loka. James. Leo toi sa utua. A leo toi abatu iai, leo toi ia le isi ka vale o ta vale ia na soe. Ne na soe. Sa le ta tauna toi o ta vale nei, tangata nei. Whawhewhena toi o ta vale lei lalo su enga. O le tūlanga leo le case Vietnam. O le mela na, e te le alo na fianga. E le maula lea, e te le me he commit a crime. Ai mangatu wha o ia wa above the law. E wha maangalo la na termination e. Whai fuafua e le va lea umasa moa. A whai o me va lea nasa whai tono mtanga duenga. Ia, whaftaid whai ngā malo wa mata adia i la tau. Malo. E ele si mea fōre nau so mai nei lunga te whaitau atu o lea ua soto na ia so sa ala sau a News le Observer. Papua ka ikai malo ro le Observer le weekend. A le pe le o le sau whapea le mai whaparing me whapea. Samoa considers online voting for diaspora. Ele se mtau fō. O le mtau po lepa. Le fo ina tau fito i eile taimi o oi fo i o fia me malan fo i no fo inga il palota tu tatu ni fafo ia le la o te papa mai lungo fasalonga ale Observer ia aina tala no i eile kokas i se taimi o vai ason te nei na tatu fa mata o si mata upulea le ase rua langona e te rua langona ina pea ia le palota tu tatu ni fafo le diaspora mo fanua. Me personally to la epa ioi o la ua ia te tau lea o a o tangata anu Samoa. O la ua ia te tau lea. Ia, mane, leota. Ia, o te pitau fo i le finangalo mo whanua. E tauan tātou palo tātou a le fo i te le labo o le sosio Samoa le watu ia tātou nei fafo. Ia tal whiaunga tātou whai o tātou palota. Mana ia, whātai, langa lea la batula mta apule le manga e o la mta apule na watu mua. Nenta tu tanu le negativity o le melena talais, fitse lau lima sifuru tupe. Au lona positive side la, miso lo finanga. A whaila sa o mele, o le hala se tala tatu por kalame, i sui o tatou ma tatou le va aia pro ketine. E tau a tele si mesia. Ia leo ta amatama ia amatama ia mofan. Moni tula epa o le mata upu fole nei sa mapa i ai le tau noa le fionga le li pale mia. I le whainga malolo tula i mai nei. Ia i la tau o le o la tau tai ia whaima tai fono. Baenga o le fast. E le whapea o tātou fast na tātou watu le ta fili sau noa le ai. Tātou ngā lulue mal whamaoni wa o le manuia ma le lumanai lea o Samoa mai tu malo tai tasi. Ia umi le poloketi, ia awane i te ola mā te tiva o tātou tu malo. Ia tūlanga na iai, e le whapea foi wa tau le fast, wa o tātou wa tu malo, o na tātou atu le tātou te ta fili sau noa. O le taimi le nei, ia tū i o tau luma,
o le lumana'i lea o tou whanau ma whanau a tou whanau i aso o i luma. A le lei na tau fuafua na whaasoa lima le lei e whaapena fo ina whaasolo le manuia mo Samoa i aso o i luma. Manei, whaptai, leota. Ia, e matua i o uwha lima ina le manatu leo mo whanua. Ai alo foi le malo. Awar koe whial ngā mea. Whail mea sao. Be ke fast pe ke ha. Ele ngi kupe al fast. O le tātou te nau ia manuia le malo. Awa te whaia. Whai le mea sao, whai lunga ialo tu la fono. O le mea e tau on whai. Ele whapewho ia e sao e mo whanua. Ele whapeo ka kor fast nga e alwala ia le so nga whai au me i lunga i kupe ia mea. Le ai. E te tau a whoa no tātou whai tete. Ke o whoia o kō lea lofo e palmia ngai e tamu whai. Te o whoia o tō lea lofo i lea tunu u atua. Iwa suru, iwa pasenge o lea tunu. Lea ua atu ume e tamu whai lea tunu uma atu e support ia le tātou malo. Ia ko ngō koe whai ngā me e koe a kile whai ngā whiwheu le me. Se le whanua noa pia whalongo ti ito i ngā mea atu lepa. Ia o le positive side ai e iau la tau ia, alo lofo e lea tunu. Whai ia sao i lalo tu la fono ia mea tau te whai tonu ina.